الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما نحل والد ولدا من نحل أفضل من أدب حسن صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, dünyağa ter-temiz bir yapraq dayın kelgen, temiz fıtratnen közlerini açqan bizim evlâtlarımız, balalarımız, torunlarımız bizler içün emsalsiz bir emanettir, misli olmağan emanettir. Olar bizim eñ sevimli nimetimizdir, yuvalarımıznıñ, qorantalarımıznıñ eñ degerli ziynetidir. Ömürimizniñ bereketi, yüregimizniñ quvançıdır. Balalar bizim kelecegimizdir. Ve elbette, bütün nimetlerde olğanı kibi, er bir nimet emanet olğanı içün bizler evlâtlarımızdan, balalarımızdan mesülmiz, cevap berecekmiz. Ona köre de balaçıqlarımıznı güzel bir insan, güzel bir musulman olaraq terbiye etmek kerekmiz, yetiştirmek kerekmiz. Balalarımızğa ancaq elâl loqma, elâl aşlar aşatmaq kerekmiz. Balaçıqlarımızğa aqiqatnı, dinimizniñ aydınlığını, nurunı ögretmek kerekmiz. Evlâtlarımızğa, yavrularımızğa Allahqa ve Peyğamberimizge sevgi aşılamaq kerekmiz. Balalarımızğa faydalı ilim ögretmek kerekmiz, olarğa güzel ahlâq aşılamaq, ögretmek kerekmiz, güzel terbiye bermek kerekmiz. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizide keçken meşhur bir hadis şerifinde böyle ayta, İç bir baba balasına güzel ahlâqtan, güzel terbiyeden, çizgilerinden daa qıymetli bir miras qaldırıp olamağan. Yani bir babanıñ, bir ananıñ balasına qaldıracağı eñ qıymetli şey güzel terbiye, güzel ahlâqtır, elbet. Sayğılı cemaat-ı müslimin, güzel ahlâq ve güzel terbiye degenimizde, eñ evvelâ evlâtlarımıznı, balalarımıznı insan olaraq yetiştirmek manasına kele. Yani olarda insanlıq olmaq kerek. O da nasıl ola? Olarğa, balaçıqlarımızğa dinimizniñ esaslarını ögretmeknen ola. Çünki bir insan ne vaqıt tekmil insan olaraq yaşaması mümkün? Musulman olaraq yaşasa, Allahnıñ köstergen doğru yolunda olsa, elbet. Sayğılı cemaat-ı müslimin, bizim evlâtlarımız, balaçıqlarımız bir oquv yılını daa bitirmekteler. Yaqında daa bir dane oquv yılı bitecek. Ve müim bir husustır, balaçıqlarımız mekteplerden evlerine kelecek ve üç ay evlerinde keçirecekler. Şu üç aylarını evlâtlarımız nasıl degerlendirsin, neler yapsın, boş-boşuna mı keçirsin, ya da belki fayda ketirip qorantasına yardım etsin ve belki de, sayğılı cemaat-ı müslimin, bu vaqıtnıñ bir qısımını balalarımıznıñ din ögretmesine sebepçi olmaq kerekmiz. Şimdi, sayğılı cemaat-ı müslimin, yaz mevsimi kele. Müftiyatımız arqalı. Qırım boyunca bütün camilerde imamlar, din ocaları yazlıq Quran kurslarını, din oquvını başlatalar. Tatil künlerinde balaçıqlarımıznı camige bermek mümkün olacaq ve olar anda Quran oqumağa ögrenirler, dinimizniñ esaslarını ögrenirler. Öz aqranlarınen, bir yaşta olğan balaçıqlarnen beraber, musulman balaçıqlarnen beraber vaqıt keçirip, bizim medeniyetimizniñ, dinimizniñ yaşayış tarzını ögrenirler, nasıl doğru yaşamaq kerek olğanını öz közlerinen körecekler, sayğılı cemaat. Ve oña köre bu büyük fırsattan faydalanmaq kerekmiz. Oña köre balaçıqlarımıznı, torunçıqlarımıznı camilerge, imamlarımızğa, ocalarımızğa, olarnıñ yanlarına yollayıq da, dinimizden bir şeyler ögrensinler, sayğılı cemaat. Bunen beraber, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ, bizim müftiligimizniñ, müftiyatımıznıñ erkânında Qalay İslâmiy ilimler medresesi çalışmaqta. Şu medresede üç bölük bar, em oğlan balalar bölügi, em qız balalar bölügi, em de hafızlıq bölügi, Qurmanda olğan hafızlar yetiştirgen bir bölüktir. Şu medresede olğan talebelerniñ aşı, anda medresede yaşaması, anda tahsil alması, oquması episi bedavadır. Çünki bunı müftiyatımız, müftiligimiz qarşılamaqta, sayğılı cemaat-ı müslimin. Medresede din derslerini yüksek aliy ihtisaslı olğan universitetlerni bitirgen ocalar bereler ve olar bu derslerni bizim aneneviy añlayışımız üzre, hanefi mezebine köre bereler. Böylece din dersler alıp barıla, urf-adetimiz ögretile, yüksek seviyede em arap tili, em ana tilimiz, qırımtatar tili ögretile. Bunen beraber, bizim balalarımız eki qanatlı olmaq kerek, din derslerinden ğayrı, elbette, em de mektep dersleri de berilmekte. Mektep derslerini ise Mayskaya milliy mektebiniñ güzel, öz işini bilgen ocaları şu derslerni bermekte. Bunen beraber, balalar içün çeşit türlü faaliyetler keçirile, sportiv faaliyetler, yarışlar keçirile, oğlan balalarğa aydavcılıq dersleri almaları mümkündir, oğlan balalar içün, qız balalar ise tikiş derslerini ögreneler. İşte, Qalay medresesiniñ eki bölügi, oğlan balalar ve qız balalar bölüklerine doquzıncı, onuncı ve on birinci sınıflarnı bitirgen talebeler qabul etile. Hafızlıq bölügine ise beşinci sınıfnı bitirgen talebeler qabul etile. Medresemizde olar em mektep boyunca oquycaqlar, em din derslerini körecekler, elbet. Ve biz ümüt etemiz ki, bütün evlâtlarımız, şu cümleden medresede oquğan balaçıqlarımız, medreseni oqup bitirip, güzel musulmanlar, öz dinini yahşı bilgen musulmanlar olurlar ve bunen beraber belki de olar farqlı zenaat saibi olur. Çeşit türlü saalarda milletimizge, halqımızğa, ümmetimizge fayda ketirirler. Amma er bir insannıñ zenaatı ne olsa olsun, ekimmi olacaq, doktormı olacaq, injenermi olacaq, müendis, ne, nasıl zenaatnı saylasa saylasın, programmistmi olacaq ya da başqa ne qadar faydalı zenaat olsa, onı saylasa bile, öz dininiñ temellerini, diniy bilgileri olmaq kerek ve biz buna doğru ilerlemek kerekmiz. Ve bu bizim mesüliyetimizdedir, sayğılı cemaat, bizler bundan elbette ve elbette cevabını berecekmiz. Sayğılı cemaat-ı müslimin, evlâtlarımıznı medresege bersek ya da yazlıq tatillerinde camige yollasaq Quran ögrenmeleri, din ögrenmeleri içün evlâtlarımız Rabbisini, Allahu Taalânı daa da yahşı tanıycaqlar, Quran oqumağa ögrenecekler, Qurannıñ manalarını ögrenecekler, iman ve ibadet esaslarını, Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellemniñ örnek ayatını ögrenecekler ve faydalı qul, faydalı insan olmaqnıñ emiyetini añlaycaqlar, elbet. Allahu Teala Quran-ı Kerimde İbrahim suresiniñ birinci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Elif, Lâm, Ra. bu Quran Rableriniñ izininen insanlarnı qaranlıqlardan aydınlıqqa, er şeyge ğalip, maqtavğa lâyıq Allahnıñ yoluna çıqaruvıñ içün saña endirgenimiz kitaptır. Demek ki, Quran-ı Kerim qaranlıqtan aydınlıqqa çıqmaq içün olğan, bar olğan, Yüce Rabbimiz tarafından yollanılğan bir kitap. Aysa, Bizim yüreklerimizge sevinç qoşqan, bizim ayatımızğa bereket qoşqan Quran-ı Kerimnen ömürimizni keçireyik. Bizim evlâtlarımıznıñ yaş aqıllarına, temiz fıtratlarına iman, İslâm, güzel ahlâq nurlarını saçmağa ğayret eteyik. Bizim evlâtlarımıznı, balaçıqlarımıznı Quran yarığından ve doğru, sahih olğan diniy bilginiñ rehberliginden mahrum qaldırmayıq. Yarın, birisi kün bizim balalarımız yollarını şaşırmasın, dinni bilsinler, adetini bilsinler, ana tillerini bilsinler. Sayğılı cemaat-ı müslimin! Biz bütün evlâtlarımızğa, bütün balalarımızğa tahsillerinde muvafaqiyetler tileymiz. Kim bu yıl mektepni bitirip, universitetke kirecek olsa, muvafaqiyetnen imtianlarını berip, universitetke kirip, muvafaqiyetnen bu aliy oquv yurtlarını bitirmege Yüce Rabbimiz hayırlısınen nasip eylesin. Mektepte oquğan balalarımızğa, universitette oquğan balalarımızğa, bütün musulmanlarğa Allahu Teala faydalı bilgiler ögrenmege nasip eylesin, boş ilimden bizlerni uzaq eylesin. Ve bu ögrengenimiz faydalı şeylernen amel etmege, olarnı ayatqa aşırmağa, ayatqa, ayatta kerçekleştirmege bizge nasip eylesin. Sınavğa kirecek er bir kimsege Allahu Teala zeyin açıqlığı, muvafaqiyetler nasip eylesin ve bütün evlâtlarımızğa Bütün yaşlarımızğa göñüllerine köre faydalı zenaat saibi olmağa nasip eylesin. Sayğılı cemaat-ı müslimin, unutmayıq, evlâtlarımız sebep bizler mesül olacaqmız, ahırı, ahiret kününde Allahu Teala bizlerden soracaq, balalarıñızğa neler ögrettiñiz ve oña köre de em özümiz olarğa güzel misal olıp güzel şeyler ögreteyik, em de evlâtlarımıznıñ dinimizni ögrenmesine sebepçi olayıq. Allahu Teala er birimizge musulmanlıqnı ögrenip, musulman olaraq yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallah ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.